kami song jalining lengpi aprang si berta tepi arjuik tha. Parong thoma farman long eke somke black topping. Seta inghan langbung pensi non anta chileng bomlang. North East ahawar along ta pangrumpet pen bang suri kebra bang parokora bang COVID-19 positive letanglo. Kacherob harlin tirang pipen malin tirang piatum class 12 science lapen art stream along first division chipalong dun. Komanin ang kibay penle Congress kache okali ninghang pensi BJP along chipa ogdun pusi porkantia kimi BJP mohila atum ningje. Dogmuka phong birig lilima terang pia hemalong pini BJP asong along ning kehang si kidun pusi pherang ke amaya long chipaklar pon kedamtang inkoira phli arni kasang terang pi along ning kehang penching room dun si halaso arni BJP along chipa ogdun lapen kedamtang inkoira throk arni Congress mohila mondol amai phi moina terang pi nilitumaphan kipuke ahok kali puta pherang ke amaya long ningje pon tangka pharu phopho pusi nilitumaphan kibai pon pusi nilitumaphan hala rekha panika tum aphan lason si nilitum pharu phopho pensi ke hang pon pu lake kapachorailam lake moina laso kaningje bangke lake chokchi alang bangle nilitum hai ningna parung pon kali athema non dobom council team Karbi Anglong alang li ake hai tuliram rong hang sar kijapon kiduk kila kaphan kilang pon thek mate rong rup ali pudoli baang ton pen kiduk kisung hud on alang li karjap dun thek kilang dun kimi ajok si nilitum ke labangso Congress pen kache o pen nilitum BJP long si puthot ining kang samajok si nilitum ke mars dun lo dogmukak pen long kiram teron Newsfast Karbi Anglong. Congress party pen kache o pen non BJP long ke mars dun nangkok ke lalo Karbi Anglong District Council alangli ke Japon ahempu ake hai tuliram rong hangsar ke Japon ke me ponajok ke do ke la kaphan non lockdown na porhut ke do ke sung aphan ke rapon thek matela so prang pen setame Karbi Anglong arad aphan ke chingthora sai ke claim pon thek ke me ke thek don long ajok sinili tumke pinila bangso Congress party pen COC BJP ke mars don Congress phan ininge dogde ason ke nili tumke ke Japon a party adol phande ininge dogde kali setame ke songja po ke Japon ke ja abang phu bang phia tumphan ininge dogde ininge che theka ve joksi nili tumpini che open se BJP ba nihang ni rep mate North East hawar COVID-19 abur pijo pen ingdang bom asomsi atumyang bong bangsuri plira trok sirke bra troksi COVID-19 positive aphai kelong atumyang bong pangrumpet asamalong bangsuri hinira pharo trokra trokep active case kelong Tripura long bang pharo hinira trokebra nerkep Manipura long bang pharo trokra trokner kebra hini Arunachal Pradesh long bang pharo isira inkoirapli Mizoram long bang pharo isira inut Sikkim long bang klikebra nerkep lapen Meghalaya long bang pho nihang nirep ahawar pangrumpet pen bang suri kebra pharo phora pho kes bang theklong lo laswang bong pen bang suri trokra likebra hini kes atuma phan recover long lo lason sipu asama long ria long ta non an bang suri plira pharo hinira likebra nerkep atum recover long lo lason sipu Tripura long bang suri sira trokebra hini recover long lo lason sipu Manipura long ta bang pharo gethomra trok sirkebra kethom Nagaland along bang pharo isira trokebra hini Arunachal Pradesh along bang klikebra sirkep Mizoram along bang klikebra troksi Meghalaya along bang klikebra hini lapen Sikkim along bang thongkebra sirkep News Text Report Newsfast Karbi Anglong Barla arwinang sunote Karbi Anglong arlo atwar ko an Sikkim mang theklang et sonsi 12 number Puluni constituency arlo N8 chatawara kungkido Panigaon arong kedamtang suri hinira krener kepaningkan metel lapen black topping kasalampon jiaphan kilometer ke thomadak panong ponsi suri hinira krener kepaningkan chiti ni phai kre phorni CM tuliram rong hangari ding pensi long e sampon lo hala sohot local MEC dorsing rong hang sitame chetong don seta Kopia podlone contractor atnom ke claim ke pamimidet ajok Panigang arlo rong phara rong lapen beltola arat inghang langbung
player wok tok pensi cheleng nanglo anparta aroyalang ke thelote hemanta inglum det titi จะตับเป็นตอนนี้ตัวนั้นจะอ่านจะลองเล็บนี่แหละเกิดว่าไทยเวจุตุนไทยเวดังนั้นตุนตารีโฟร์ตันได้บางหรอเทคลองหรอลังกันเกถิ่นคนนั้นเราเกิดพอนั่นละจุตุนพอนั่นจะดังพอลาสินั่นละตุมโลเคชั่นดีซีตุมเลนังลังเลมานังพิพิธในตุงเกโจไทยเวโดไทยเวเดียร์อาทาวริกินตุมหานังปีนัยปูลาสดุเดในตุงจิปูโลแต่โลเคชั่นดีซีไฮเด็ดเป็นปีนี้ตุมหันทั้งปานิกาวางบีภาษาพิพิปินโลลาสิโลเคชั่นดีซีนอนลังกามาทายุกับพี่นุ่นนี่ลังมาทอรีกังเต็นนับพลังเยียพันสินิตุงนิลีหินเป็นอันจุงนิดินล้อพอสิเราหังเกเนี่ยอลังนิตุงอพังเรามาทอรีเต็งในญี่ปุ่นบางเกนิตุงผู้บำล้ออันแต่อลังลีบางเกไฮเด็ดเป็นอภินังเจักล้อเนี่ยไฮเด็ดเป็นอภินิลีมาทอรีนังปีจีอาลีนังปีญี่ปุ่นหลังเจักล้อบอนตามีอลังเกซอนกิสุงในนังปีเทคเทเดลเราสินังลีนังเกดุนเสียนนังเกดุนสินิลีเป็นตอกบิสังโฮการนึงเย็บเป็นสินังลีนังเกดุนสิมีอาลีตาซอนทางล้อ lasi prap jin pen team Karbi Anglong along keja CM Tuliram Ronghang lapen MEC Dorsing Ronghang bang sotwar kapatang serak jia phansi hadagaratum chonengri Puluni pen Arun Kro Newsfast Karbi Anglong Seba pen kedam tang ni phaing koi rapo arni higher secondary asat lang ang the kapaklang along West Karbi Anglong dongkamukam arong sopi ward number 3 ramrong pi arong amekar harmon terang pen pratima inghipi atuma sopi kacherop mate twins banghinita first division chepalong dun akleng harlin terang pi hojai along kedo Mariam Ajmal Women College of Science and Technology along pen first division chepalong dun sonsi pu akebi malin terang pi Mariam Ajmal Women College of Arts hojai along First Division Chepalong Dun. Harlin terang pi 79% Chepalong Dun si Art Stream pen First Division 1 low. Lapen malin terang pi 89% Chepalong Dun si Science Stream pen First Division Chepalong Dun pen api apuatum aphan mahang paklar pon. Api apuatum kabor iason si alangli Chepadu pen banghini setame First Division Chepalong Dun ke adona rapchot kali Karbi Anglong aphan si isi nong me ke ban pilo. News Desk Report, Newsfast, Karbi Anglong. Delhi rong sepia long COVID-19 ke soa wurani wang ke soa phai ke bat thek pon long si. Pir thea dang pen ke thenai Delhi rong supi Radha Swami Satsang Bias Campus Chhatarpura long 10,000 bedded COVID-19 ke so kelang care center Sardar Patel men pen ingpu pontanglo. Bangso Center Indo-Tibetan Border Police personnel atumsi kelang chari ponpo. Pachini pona tengke Bangso Center ke so kelang jiaphan 875 doctors lapen second medical staff patik pon lopusi pangdak. Anparta Bangso Center long section hini oxygen ki pinang pen therapy pen ke so kelang jiaphan ta chisik loputa pachini. Pinpur me Bangso Center along patumi Home Minister Amit Shah, Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal atum sitame humridam. Athe det piangkang along Maharashtra phit Delhi rong supi henlo keso aphai keong. Nonama Delhi rong supi along Suri Trokner Cap Soselo, Lasi Bangso keso ke bat Teklongsi, Center Gov Lapen Delhi Gov atum Bangso Center Nithom mate Nipliangbong Sekelangasai Deng Pit Poputa Pachini. News Text Report Newsfast Karbi Anglong. Meghalaya long lockdown to kokapi Bangso pandemic pen asapakang ar Teklongsi. Meghalaya government atum kewangji jakong ni phai ECR ni pen hotel ingpu ponpo. Sita tourist banke pajok pon pe helang pusi pangdak pon. Deputy CM Meghalaya Preston Tainsong Pachinia Tengke DC pen Tingwaya Lam Kelonga Tengsi Hotel Ingpupo Pusipu Sita Hotel along Arona Tengsi Dodam Nangji Lapen Kedobom Hotel along Kaya Tengsi Quarantine Center Sita Me Dopopu. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Asam along ri along COVID-19 award akisung chot kalisi anparta lockdown apora hot warsai choendun si gari motor jang thu anam pabat lilo. Non an 59 pies ador pabat pen petrol ador sika 84.94 pies kele la pen 54 pies anam pabat si diesel abang sika 79.44 pies pinpur me Delhi rong sopi along 25 pies ador pabat pen petrol ador 80.38 la pen 21 pies ador pabat pen diesel ador 80.40 lasi Delhi rong sopi atum an ador pen jang thu pen pon bom
bonta asamalong ke jangthua dorpasu lasi bangso puthak congress opposition party atum kebangji urmi arni prek jamadim kache song pen dharna doji puta pangda pon non malom so phan beer time tong snack come one come all TVS Langne Motors opposite Taralangso main gate Difu Manja Road Karbi Anglong Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts, accessories and servicing facilities, and also TVS finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Data kang ton pen nang chirui chulo West Karbi Anglong Suching constituency arlo wodilang so hawara phan panongsi kedam tanganing kan matijong pen PMGSY scheme pen kasilam ponatawar non ke kapregarong silam rong ajok wodilang so raratum ki apharlo chongkona Suching constituency EM Rup Singh Teron lapen MLA Dr. Man Singh Rongpi alang litum arideng pen bangso tawar kasilam pon jiapan long e somponsi wodilang so hawara raratum mesen kacilenga tawar long popusi aning ceparong ringti Seta bangso PMGSY pen wodilang so pan kepanong atawar wodilang so pon pesi umruang kangarlo dan lang so ahin pon rong ajok wodilang so raratum chehokna Seta signboard along ke tok ke paklang ke umrutu wodilang so pusi paklang pon lake wodilang so rarapan kacong tui kalima pusi hawara raratum pen karju pon pado Wothar lang so pen rajen ronghang Newsfast Karbi Anglong pinia beer ta lan si pajodiglo to mithak me kardom